Laithanai kisaswk sal swkang Kali Mondiro habai manwi khwnwi khogwi tlangnai khoroksa sikokno arrest khlaikha police. Sangrong salo police remand sanwi bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai kisaswk sal swkang Kali Mondir, Shoni Mondiro habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani logio khungsa chukya nukhungni bwrwini nogo habwi cash rang khogwi twlangjakmani koktwma kasui phaikha. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha Panchayat Samiti Chairperson Odolsi Das. Paithago Surop Singh mungwi khoroksa borokni mungwi thanao khlaijakha FIR. Abai kheno Bishalgarh thanani police officer ni chubachu bai Jangalia amchaini Biplab Das mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha police. 7 তারিখ রাত্রিবেলা আমাদের জাঙ্গালিয়াস্থিত একটি কালীবাড়িতে চুরি হয়। পাশাপাশি এখানে বাড়ির সাথেও আরেকটা বাড়িতে চুরির অ্যাটেম্প নেয়। তো এই ইনফরমেশন পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে যে যার বাড়িতে চুরি হয়েছে সৌরভ সিংহ, আমাদের এখানে একটি এফআইআর করে, অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটি কেস রেজিস্টার করি, যার মামলা নম্বর 86/25। কেস রেজিস্টার করে আমাদের সাব ইন্সপেক্টর প্রসেনজিৎ দেবনাথ তার অ্যাকশন শুরু করে এবং জাঙ্গালিয়া এলাকা থেকে একজনকে আটক করতে সিদ্ধান্ত হয়। তার নাম বিপ্লব দাস, তার বাড়ি জাঙ্গালিয়া। হ্যাঁ, এই মন্দিরের চুরির সাথে যুক্ত। আমরা তাকে আটক করতে সক্ষম হই এবং আজকে তাকে আমরা আদালতে প্রেরণ করছি। আর এই ঘটনার সাথে আর কে কে জড়িত আছে, আমরা তাদেরকেও অতি সত্বর অ্যারেস্ট করার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। পাশাপাশি যে চুরির মালগুলো, এগুলো উদ্ধার করার জন্য আমরা আদালতে 3 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আজকে তাকে প্রেরণ করছি। স্যার, কেস নাম্বারটা? Case number 86/25। Paithago sangrong salo remand sanwi bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. A patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chiboni kokthum chini khorang. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo swngcharidi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo swngcharina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri.